Auscultación pulmonar. ¿En qué consiste? Es una técnica clínica que se emplea para escuchar los sonidos o ruidos que se generan en el sistema respiratorio. La técnica nos ayudará a evaluar ruidos normales y patológicos. Obtendremos un mejor control de la evolución y así un mejor diagnóstico. Se recomienda realizar la auscultación en un entorno tranquilo y libre de ruido. Realizar la técnica con un estetoscopio de buena calidad. Hacer la auscultación sobre la piel del paciente directamente. Es recomendable que el paciente se encuentre en sedación y en caso de que éste no pueda, se lo debe acomodar de cúbito supinado para auscultar la cara anterior y de cúbito lateral para auscultar la cara posterior. Se recomienda al paciente no realizar una respiración forzada, para así obtener una inspiración y expiración de alto flujo y de alto volumen. Realizar una auscultación simétrica, tanto del lado derecho como del lado izquierdo. Aplicar de manera firme el estetoscopio en la piel del paciente, para así escuchar de mejor manera los sonidos. Aspectos a considerar. Se realiza con un estetoscopio auricular mientras el paciente respira en forma lenta y profunda, con la boca abierta. Para hacer una correcta auscultación pulmonar, se recomienda iniciar por la cara posterior, siguiendo esta secuencia de pasos. Dibujar una línea imaginaria media escapular que está entre las dos escápulas y dos líneas mediales posteriores que dividirán las escápulas en dos partes, derecha e izquierda. Debemos tomar en cuenta las siguientes vértebras: T1, T3, T7 y T10. Secuencia de la cara posterior del tórax. El punto 1 y 2 se encuentra entre T1 y T3. Corresponde al segmento ápico posterior del lóbulo superior. El punto 3 y 4, ubicado en T3, corresponde al segmento ápico superior del lóbulo inferior. Puntos 5 y 6. Se encuentra a nivel de T7 en la región interescapular. Corresponde al segmento ápico inferior del lóbulo inferior. Puntos 7 y 8. Se encuentra en la línea axilar posterior de la costilla 7 y la costilla 8. Corresponde al segmento lateral del lóbulo inferior. Punto 9 y 10. Se encuentra a nivel de T9, T10 en la línea media escapular. Corresponde al segmento posterior del lóbulo inferior. Secuencia de la cara anterior del tórax. El punto 1 y 2 se encuentra en un triángulo entre el esternocleidomastoideo, la clavícula y el trapecio. Corresponde al segmento apical del lóbulo superior. Punto 3 y 4. Se encuentra a nivel de la línea medio clavicular entre las costillas 2 y 3. Corresponde al segmento anterior del lóbulo superior. Punto 5. Se encuentra en la línea medio clavicular derecha, en hombres por encima del pezón, en mujeres en la línea axilar por debajo de la costilla 4. Corresponde al segmento mediolateral del lóbulo medial. Punto 6. Se encuentra en la línea medio clavicular izquierda en hombres por encima del pezón y en mujeres en la línea axilar por debajo de la costilla 4. Este corresponde al segmento superinferior lingular del lóbulo superior. Puntos 7 y 8. Se encuentra en la línea medio clavicular por debajo del pecho a nivel de la costilla 6. Corresponde al segmento anterior del lóbulo inferior. Punto 9 y 10. Se encuentra en la línea axilar anterior entre costillas 7 y 8. Corresponde al segmento anterior del lóbulo inferior. Auscultación posterior. Para lograr una auscultación pulmonar correcta se debe valorar de manera simétrica, es decir, lado derecho y lado izquierdo de arriba a abajo. De igual manera, la auscultación anterior se debe realizar de manera simétrica del lado derecho e izquierdo y de arriba a abajo. Sonidos pulmonares normales. Los principales son ruidos respiratorios bronquiales, ruidos respiratorios broncovesicales,
Ruidos respiratorios vesicales. Sonidos pulmonares anormales. Los 4 más frecuentes son Esteromas. Sonidos chasqueantes, burbujeantes y estrepitosos. Causa hemorragia, pus, neumonía y edema. Roncus, similar a ronquidos, se da por aire obstruido. Las causas son asma, bronquitis, enfisema, obstrucción por cuerpo extraño. Estridor, similar a sibilancias al respirar, se da una obstrucción del flujo en la tráquea en la parte superior de la garganta. Causas: alergias, problemas respiratorios, lesiones. Sibilancias, ruidos chillones en las vías respiratorias estrechas. A veces se escuchan sin necesidad de estetoscopio. Ejemplo, asma, obstrucción por cuerpo extraño en los pulmones.